Buat kalian yang tenggorokannya gatal terus padahal udah minum obat, terus batuk nggak sembuh-sembuh, nah kalian harus cobain madu gurafit. Madu gurafit ini solusi herbal yang membantu redakan batuk tanpa efek samping loh. Perpaduan madu murni, jahe, jeruk nipis, dan bahan herbal pilihan bantu melegakan tenggorokan. Untuk harga ini udah sangat terjangkau banget ya. Kalian yang mau cobain boleh cek di keranjang kuning aku. Bye bye.